Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, kita telah membahas sebelumnya, yaitu tentang kata-kata ahsan. Kata-kata ahsanu, yang artinya paling baik atau terbaik, yang tidak ada yang mengalahkan seperti itu. Ter. Hasan tu artinya kan baik, bagus. Maka ada kata ahsan, yang paling bagus, yang paling baik. Kalau bahaso awaknyo, nan paliang rancak. Terkadang kita mengukur yang paling bagus itu, yang paling baik itu menurut logika kita. Maka di pertemuan sebelumnya kita membahas apa yang paling baik itu menurut Allah. Dan yang seharusnya adalah apa yang paling baik menurut Allah, maka itu pulalah yang menjadi patokan dalam hidup kita yang paling baik. A nan paliang rancak kecek Allah, itu lo nan paliang rancak di awak. Karena bisa jadi, kan bisa jadi, apa yang kecek awak rancak, alun tantu rancak di sisi Allah. Yang awak sangko itu buruak, sabananyo itulah nan rancak di sisi Allah. Bisa jadi seperti itu terjadi. Maka kita membahas tentang apa yang paling baik yang Allah sebutkan dalam Al-Quran. Sebelumnya lah kita sampaikan ada tiga hal yang paling baik. Yang pertama adalah Allah adalah sebaik-baik pencipta. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Maka maha suci Allah, sebaik-baik pencipta. Sebaik-baik pencipta. Dan ciptaan Allah yang paling baik itu adalah manusia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dan sungguh Kami telah menciptakan manusia dalam ahsani, sebaik-baik kejadian. Kita umpamakan dahulu bahwasanya dilarang mencela ciptaan Allah. Yang Allah menciptakannya dari segumpal darah, segumpal daging, sampai menjadi manusia. Larangan mencela itu memang banyak dalam hadis. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang mencela ayam jantan pun dilarang. Karena itu ciptaan Allah. Karena dia berkokok di pagi hari untuk membangunkan, memberitahu waktu salat. Mencela binatang saja ndak boleh, apalagi manusia yang sebaik-baik ciptaan Allah. Kenapa? Karena Allah lah sebaik-baik pencipta. Kita contohan dulu, anak awak se dikecekan urang tempang bantuaknyo, baa parasaan? Baa kok tempang bantuak anak apak ko? Walaupun iyo tempang misalnyo, bangih ndak awak? Tetap berang. Kenapa? Tu anak awak. Apalagi yang menciptakan. Apalagi yang menciptakan. Bahkan dilarang mencela waktu. Waktu pun itu ciptaan Allah. Mencela waktu pun ndak boleh. Yu'zini ibnu Adam. Dalam hadis lain, dalam hadis Bukhari juga. Yu'zini abdi. Hambaku menyakitiku. Yasubbud dahr, Mereka mencela waktu. Baa kok angek na ari ko. Ndak boleh. Baa kok ujan ka ujan sahari ko. Ndak boleh. Kan ado urang manyabuik itu. Yu'zini abdi. Hambaku menyakitiku. Dalam syarah hadisnya, kecek para ulama, bisa ndak Allah tu disakiti? Ndak. Hambaku menyakitiku. Ndak bisa gai Allah tu disakiti. Tapi dek sakiang gadang dosonyo tu, seolah-olah nyo lah menyakiti Allah. Itulah kira-kira. Menyakiti hati manusia saja, tangguang gadang dosonyo. Menyakiti hati manusia tu ndak tangguang gadang dosonyo. Dalam hadis Ahmad disebutkan, runtuhnya Ka'bah. Ka'bah runtuh kan berang urang sadunia tu. Masih ringan dosanya di sisi Allah dibanding menghancurkan hati seorang muslim. Hancurnya Ka'bah lebih ringan dosanya di sisi Allah dibanding menghancurkan hati seorang muslim. Rusak ati urang dek awak. Labiah gadang dosonyo itu daripado hancurnyo Ka'bah. Kenapa? Ka'bah hancur ari ko, ari ko bisa dibangun baliak. Sudah ari ko bisa. Kajan dari pagi sanjo siap, bisa. Tapi kalau ati ko nan hancur, bisa ari ko elok? Saya tanyo lo. Ari ko rusak, ari ko elok, pelok bisa? Alun tahu lai. Mungkin tabaok mati gai. Kalau ati nan lah rusak. Ah, itu gara-gara tu. Ha. Jadi mencela waktu saja ndak boleh. Apalagi urang. Apalagi ciptaan Allah. Kenapa? Allah itulah sebaik-baik pencipta. Jan ado kato-kato celaan dari lisan wak ko kapado segala ciptaan Allah, bahkan waktu sekali. Hambaku menyakitiku. Sakiang gadang dosonyo, bukan menyakiti urang dosonyo. Seperti dia telah menyakiti Allah. Artinyo, ndak tabayang baralah ka gadang dosonyo tu. Dia tu, yasubbud dahr. Mereka, dia mencela waktu. Eh, ujan ka ujan sanari, ya. Tu gadang dosonyo tu. Eh, paneh nari, eh. Lamo nan ndak ujan ko. Kalau kata-kata itu dalam bentuk celaan, ndak sanang tu nah. Itu yang mendatangkan dosa. Jadi kalau ujan baa, Ustaz, ya tarimo sajolah. Tapi jan ado celaan. Kalau ujan sari, baa caronyo? Berdoa ka Allah. Pindahan, ndak antian doh. Jan jadi pawang ujan lo, mantian ujan, ndak itu. Nabi sajo berdoa ndak pernah untuk mantian ujan. Nabi minta agar dipindahkan ujan ka tampek lain. Pindahan. Kalau angek ari baa caronyo, minta turun hujan. Salat istisqa. Tapi yang mencela sama sekali ndak boleh. Itu inti kaji awak yang dulu. Kemudian yang kedua, apa yang terbaik? Allah menyebutkan kisah tentang Nabi, "Nahnu naqussu alaika ahsanal qasas." Kami ceritakan kepadamu sebaik-baik kisah. Itu kisah Nabi Yusuf. Kita bahas bagaimana kisah-kisah Nabi Yusuf menjadi pelajaran bagi awak. Yang intinyo yang akan kito ambiak daripado kisah tu ado tigo patang tu. Yang ka awak cubo mangarajoan tu. Tidak pernah mengungkit-ungkit kesalahan orang. Walaupun lah basobok jo urangnyo, jan Jan kan di balakangnyo lah basobok jo inyo, sa ndak ado awak baco. Itulah Nabi Yusuf. Tu alai. Setelah itu, mandoa, mambari, babuek elok ka urang ko. Nan manyakik-i awak tu dibuek lo elok ka inyo, dibaleh lo keburukannyo dengan kebaikan. Setelah tu awak doaan lo inyo dapek ampunan. Masya Allah. Tigo tu sa dapek dek awak takajuan wak. Itulah santiang alasan. Kan banyak hikmah kisah Nabi Yusuf tu ah. Nan tigo basa lalu. Takajuan dek awak. Masya Allah. Kalau tibo dek awak, baso awaknyo bambuang ka sarugo tu. Ndak pernah manyabuik-nyabuik aib urang. Kemudian, babuek elok lo ka urang nan lah jahek ka awak. Ai doa lo ampunan untuak inyo. Awak lo mandoa, ndak inyo lo suruah tobat. Di awak kan biaso, minta ampun alai ko. Kan itu baso awak. Minta ampun alai ko, lah banyak doso ko. Tidak. Awak yang minta ampun. Ya Allah, inyo lah manyakiti ambo, ya Allah. Ampuni doso. Kalau bisa dari lisan takalua itu. Ayo elok. Sebaik-baik kisah. Kemudian Bapak Ibu yang dirahmati Allah, yang ketiga tentu kita bahas tentang sebaik-baik takwil. "Fa in tanaza'tum bi syai'in faruddu ilallahi wa rasul." Jika kamu berselisih, maka kembalikan kepada Allah dan Rasul. Karena itulah sebaik-baik takwil. Ahsanu ta'wila. Jadi mengembalikan segala masalah kepada Allah dan Rasul berarti Al-Quran dan Sunnah. Sebaik-baik takwil. Masalah jan disalasaian jo logika awak lo. Manuruik ambo, manuruik ambo. Manuruik sia nan rancak? Kecek pangurus nan baru, ko nan rancak. Kecek pangurus nan lamo, ko nan rancak. Cubo kambalikan baliak caro tu dengan cara Rasulullah. Caro Allah, caro Rasul. Kalau pandapek awak masiang-masiang, ndak ka salasai-salasai. Mamak lain jo nyo, nan kamanakan lain jo. Kamanakan ko lah lecek suaro nyo tu. Macam lah suaronyo. Tu baa lai, iyo baliakan ka Allah jo Rasul. Ma nan manuruik Allah jo Rasul. Dalam hal apo? Segala-galanya. Seluruhnya baliakan kapado caro Allah dan Rasul. Kemudian lah ampek kita bahas, kalau ndak salah, terakhir tentang sebaik-baik amal. "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Ahsanu amala. Sebaik-baik amal. Awak diuji iduik ko jo mati ko, kan ujian, hidup mati ko ujian. Cuman nan ka Allah caliak, sia nan paling baik amal. Dan bukan aktsaru amala. Bukan yang paling banyak amal. Sia nan paling banyak amalnyo, ndak itu doh. Tapi yang paling baik amalnya. Sia nan paling baik amalnyo? Itu dulu. Sia urangnyo nan paling elok? Para nabi, para rasul. Berarti nabi yang terbaik tu sia? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amalan siapa yang paling baik? Amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau awak ingin maambiak amalan terbaik, mako contohlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddu." Barang siapa yang beramal, amal itu tidak ada dicontohkan oleh Rasulullah, maka amalan tu tertolak. Ndak banyaknyo doh, tapi terbaiknyo. Amalan sia yang paling baik? Bukan amalan syekh, bukan amalan habib, bukan amalan guru, bukan amalan ustaz, bukan amalan buya. Amalan Rasulullah. Wak ikuik jo syekh, syekh, para habib, para ustad, para buya, para guru. Ko dek a? Dek amalannyo samo jo Rasulullah. Tu ukurannyo. Kalau amalannyo ndak samo jo Rasulullah, manga jo ikuik? Karena yang paling baik amalan sia? Rasulullah. Terkadang sebagian manusia, itu yang disebut dengan fanatik. Kalau lah ustad nan ngecek, lah iyo saninyo. Ceklah dulu, lai samo kecek ustad ko jo kecek Rasulullah? Lai samo amalan ustad ko jo amalan Rasulullah? Kalau ndak ado awak cek seperti itu, fanatik ujuang-ujuang. Salah batua beko lo kaji. Tapi kalau lah ustad ngecek, lah iyo tu. Atau kecek, kalau kiai lah ngecek, lah pasti batua. Imam Malik sajo berkata, semua perkataan manusia boleh diterima, boleh ditolak, kecuali penghuni kubur ini. Tunjuaknyo makam Rasulullah. Kalau penghuni kubur ini, nah, itu Nabi, itu ndak ado carito. Suko ndak suko, siap ndak siap, cocok ndak cocok, tarimo. Awaknyo ndak cocok, ndak ado carito. Kalau Nabi, jan baco ndak cocok, tarimo. Tapi kalau selain Rasulullah, boleh ditulak, boleh ditarimo. Kalau kecek yang manyampaian ko samo jo Rasulullah, wajib tarimo. Karena amalan yang terbaik itu adalah amalan Rasulullah. Ado urang maaja zikir. Pailah Bapak Ibu. Kalua-lua daerah Sumbar misalnyo. Itu banyak zikir-zikir. Zikir inilah, zikir kiai inilah, zikir wali inilah. 100.000 amalan zikir yang diajan selain oleh Nabi. 100.000, bara lah mambaco nyo dah. 100.000 macam zikirnyo. Bacolah. Dari pagi sampai lo pagi baliak. Kan banyak amalan tu, banyak tibo neh. Banyak zikir, yo banyak. Maka lebih baik zikir Rasulullah ciek nan paliang pendek. Zikir Nabi, tapi Nabi maajan, paliang pendek zikir tu. Lebih baik nan paliang pendek ko dibandiang 100.000 tadi. 100.000 zikir tadi, dari pagi sampai pagi lo baco. Zikir Nabi paliang pendek, "Ghufranaka." Keluar kamar mandi baco, "Ghufranaka." Situ sana, Ustaz. Ya. Singkek sajo, singkek. Tapi walaupun singkek, pendek, lebih gadang ko pahalonyo daripado 100.000 macam zikir nan diajan. Karena yang diuji itu ahsanu amala. Kadang di awak tagih-tagih, ya. Nak nampak banyak, jangan nampak banyak amalan. Seolah-olah banyak amalan ko. Nyo ndak banyak nyo dah. Samo jo Rasulullah nan ka cari. Nabi lamo, lamo lah dek awak. Nabi singkek, singkek lo dek awak. Karena yang terbaik, yang paling mirip dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai itu patang, Bapak Ibu, kajian kito tentang apa yang terbaik. Kito caliak baliak, apa yang terbaik di sisi Allah tu. Yang terbaik itu di antaranya kita caliak surah At-Talaq. Kata-kata ahsanu. Ayat 11, 559. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. رسولا يتلو عليكم آيات الله. Dengan mengutus seorang rasul yang membacakan ayat-ayat Allah kepadamu. mubayyinatin liyukhrijal ladzina amanu wa amilus solihati minaz zulumati ilan nur. Yang menerangkan bermacam-macam hukum, agar Dia mengeluarkan orang-orang beriman dan mengerjakan amal soleh dari kegelapan kepada cahaya. Wa man yu'min billahi wa ya'mal saliha. Dan barang siapa yang beriman kepada Allah dan mengerjakan kebajikan, yudkhilhu jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada. Niscaya Dia akan memasukkannya ke dalam surga-surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, ya, mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Ado penekanan abada, khalidina fiha, kekal di dalamnya. Kekal di, kalau lah kekal tu kan, ya kekal. Pakai lo abada. Soalnya ndak perlu pakai abada, tapi dek iyo sabana kekal, pakai abada selama-lamanya. Tapi sebagian ulama ada yang mencoba membedakan tafsir antara khalidina fiha saja dengan khalidina fiha abada. Ada yang mencoba menafsirkan kalau khalidina fiha, ketika orang masuk neraka, khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya. Tapi masih ada harapan untuk keluar. Tapi kalau lah ado ayat narako yang mangecekan khalidina fiha abada, itu yang ndak ado harapan ka kalua dari narako. Kalau di sarugo, khalidina fiha, mereka kekal. Kekal dalam bagaimana? Yo kekal, ndak akan keluar dari sarugo, ndak. Pakai abada menunjukkan begitu mantapnyo kekekalannya. Kekekalan dalam kehidupannyo, kekal dalam segala kenikmatannya. Ha, di siko pakai abada. Orang masuk sarugo yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Ado para ahli hikmah mencontohkan, Bapak Ibu, kata-kata selama-lamanya. Salamo-lamonyo ko bara lamonyo ko? Ah, bara lamonyo kiro-kiro? Selama-lamanya. Ah, bara lamonyo kiro-kiro tu? Ah, bara masonyo tu, katanya. Kini dicontohkan dek para ulama tu, misalnya, biji jagung. Kalau ado jaguang sapanuah musajik ko, panuah musajik ko dek jaguang, bara banyak nah? Cetong cek-cek bara banyak? Bara? Payah mitong tu kan? Anan samo sagadang musajik ko, payah mitong tu bara jumlah. Anggap kini biji jaguang ko, bijo jaguang ko, panuah dinyo bumi ko. Seluruh permukaan bumi, baik di daratan, baik di lautan, itu panuah jo bijo jaguang. Dalam ketebalan, bara tabanyo bijo jaguangnyo tadi? Dalam tabanyo 100 meter tingginyo. 100 meter tinggi bijo jaguang tu. Panuah dinyo muka bumi ko, bara banyak nah? Ah, pandai lo mitong lo kan. Datanglah seekor burung dari negeri antah barantah. Datang seekor burung. Datangnyo ka bumi ko, diambiaknyo ciek bijo jaguang nan manutupi muka bumi ko. Ambiak ciek. Tu painyo. Baliaknyo 100.000 tahun kemudian. Diambiak lo lecek liak. Pai lo nyo. 100.000 tahun kemudian, tibo lo liak. Diambiak lo lecek. Bilo abihnyo? Bilo abihnyo tu? Tapi kecek para ulama, suatu saatnyo abih. Walaupun 100.000 tahun nyo datang ambiak ciek, suatu saat akan habis. Tetapi yang sarugo dak ka abih-abih. Nah, itulah kiro-kiro. Bara lamo nyo tu. Amun itulah kiro-kiro gambaran memaknai selama-lamanya. Selama-lamanya. Ndak ado ujuang. Dalam keadaan apo? Nikmat, kesenangan, kebahagiaan. Dan itulah qad ahsanallahu lahu rizqa. Sungguh Allah memberikan rizki yang, kan baik, yang paling baik. Ahsan. Rizki yang paling baik kepadanya di surga. Di surga ko nan paling rancak. Ndak ado barang KW di surga ko. Ko nomor bara ko, Pak? Ndak ado. Barang nomor bara ko? Di surga ndak ado barang-barang macam itu. Kalau di dunia ado KW 1, KW 2. Ado nan ori nah. Di surga semuanya ahsanu. Nan paling rancak. Dan tidak ada penduduk surga yang diagiahan Allah ka inyo tu menyangka dalam hatinyo, ko kelasnyo agak bawah, ko ndak ado lah. Walaupun nyo penduduk surga paling bawah. Penduduk surga paling bawah pun, ketika Allah magiah rezeki ka inyo, kenikmatan surga, nyo mangecekan, "Lah balabiah-labiah nan Engkau magiah, ya Allah." Bahkan inyo manyangko Allah mampaolok-oloknyo, mampagarahannyo. Contoh pagarahan ko apo, Pak? Mampagarahan ko awak nyalang pitih. "Pak Ji, sasalang pitih, Pak Ji." "Ka manga?" "Ka manambah pokok galeh." "Bara?" "Saketek nah, Pak Ji, 10 juta lah tu. Asal di jalan senyo." "Bara diagiah Pak Ji ko?" "10 M." "Lah olok-olok Pak Ji ko," kan tu. Kiro-kiro Bapak Ibu manyalang pitih 10 juta diagiah urang gratis, bawa salah 10 M ko, ndak jadi nyalang gratis. Kiro-kiro batarimo? Langsuang tarimo? Acanyo awak. Nak garah Pak Ji ko, Pak Ji, kan sajo. Masya Allah. Ah, kalau Pak Cong tu serius lah tu. Kalau nan lain, cak tanyo awak lu. Iyo ko, yo, ko tanyo. Awak nyalang 10 juta, diagiahnyo 10 M. Ndak garah ko, Pak Ji? Iyo nah, cek Pak Ji tu ragu juo tu. Ndak garah doh, biasolah. Yo bana awak ko tu. Ulang lah nyo liak. Panduduak sarugo paliang kudian masuak, jan nan tinggi no lai. Nan paliang kudian masuak, lah dari narako lo tu. Bukan kloter terakhir dari mahsyar. Kloter terakhir dari mahsyar kan beda lo tu. Ado lo urang bariman ko nan masuak narako, kalua, kalua, kalua. Anak urang bariman nan tarakhir kalua tu inyo. Ha, tu bara kiro paliang bawah nak sarugo no. Inyo nomor kunci. Nomor kunci sarugo, indak ado. Katiko nyo kalua tu, nan diharapkannyo kalua sajo, ndak masuak sarugo doh. Bisa se kalua dari narako ko lah mujuan aja. Kan itu dalam hadisnyo. Katiko nyo minta kalua, Allah kaluan. Dan Allah tanyo, "Apa permintaanmu?" "Ndak ado lai doh, ya Allah. Nan ambo mintak ciek ko sano, ya Allah, kalua se dari narako Allah tu. Alah di ambo tu. Ndak ado di ambo ka mintak-mintak nan lain lai doh." Dikaluan dek Allah. Iyolah, kalualah. Ndak diazab, ndak. Cuman dari jauah nampak aja narako. Dek dari jauah nampak jo narako ko, kiro-kiro a nan tajadi, Pak? Trauma. Iyo pernah ditangani urang misalnyo tu nah. Tu soboknyo liak. A nan taraso. Walaupun awak indak ditangani, tapi nan sakik no taraso jo tu. Takana jo baa sakik no tu. Apolai narako. Takana-kana jo baa siksa di dalam tu. Ya Allah, mambana ambo, ya Allah. Palingkan wajahku dari neraka ini. Karena aku masih teringat bagaimana ngeri siksanya di sana. Kecek Allah, tapi ndak ka minta leh. Cukup minta kalua dari narako, ndak ka minta-minta nan lain. Baa ka minta jo, cek. Sakali ko no, ya Allah. Ndak ka minta-minta ambo lai doh, ya Allah. Engkau palingkan wajahku dari neraka ini, maka aku tidak akan meminta lagi apapun kepadamu. Maka Allah palingkan. Kalau di akhirat kan duo tampek. Dipalingkan dari naraka, a nan nampak sudah tu leh. Sarugo leh. Nampaklah sarugo dari jauah. Alah, tapurangahlah baliau. Ih, rancak no nah, gitu. Ya Allah, a nan sarancak tu doh, sarugo je. Bisa ambo agak dakek ka sinan mancaliak. Tapi indak ka minta lai, cak Allah. Sakali ko no, ya Allah. Nampak di ambo jaleh istananyo. Nampak sandakek alah di Allah. Lah sanang ati ambo. Ndak ka minta-minta sudah ko? Indak doh, ya Allah. Sakali ko no. Alah bara kali nan sako tu. Itu sifat manusia tu. Tabawa sampai ka akhirat tu pun. Ah, sakali ko no. Salang, Pak Haji, kini ko sano. Isuak ka awak bayia. Atau datang lo liak. Sakali ko, you know, kan. Kan masuak lai sabuah urang model tu. Nan ngecek sakali ko, nanti datang lo sakali ko lo liak. Akhirnyo, didekatkanlah ka sarugo. Nampaklah jaleh istana tu. Nampak jaleh bakenikmatan makan urang minun sinan. Bidadari rancaknyo tu. An takana lai. Ya Allah, mambana ambo, ya Allah. Masuaknyo lah ka situ. Yo, urang sadang basanang-sanang, ndak ka sato awak, aku nonton. A nan dimintaknyo ka Allah, nan diaroknyo dalam atinyo, dapek sapetak di ujuang sarugo tu lah, je. Dapek bara? Agak sapetak, rumah agak sasuduik tu. Rumah agak talatak suduik, pi dalam sarugo. Alah dino tu. Nan kandak ati no, alah dino tu. Tapi alah isi masuak. Tapi an Allah agiah, "Kuberikan kepadamu 10 kali permisalan daripada itu." 10 kali dari dunia lawehnyo, 10 kali dunia segala kenikmatannyo. Singgo nan mintak sasuduik ni, diagiah 10 kali dunia, katonyo, "Apakah engkau tidak memperolok-olok aku, ya Allah?" Ha, tu. Tak pagarahan ambo ko, ya Allah. Awak mintak sasuduik ni, diagiah 10 kali dunia. Maka Allah pun tertawa, kecek Nabi. Urang di sarugo ndak ado nan manyangko nikmat nan kaco itu doh. Jadi, kalau awak, Bapak Ibu, a hikmahnyo dek awak. Kalau ka mancari kenikmatan, sarugo salah. Lai ujuang no sarugo, itu nan ka dicari. Karena itulah nikmat rezeki yang paling baik. Oh, nikmat dunia ko, ndak do nan ka baik, tapi terbaik ndak. Sabanta. Sanang jo arato, partamo dapek, sudah tu panek manjago sajo. Kecek urang iko raso ka lasuah, malakik dapek lah nyo. Lah dapek, indak lah leh. Oto mewah, oto rancak, pas partamo makai nah, ambiak pajak lah paniang lah. Apo lai minyak naiak lo. Ha, lah paniang lai. Ha, sabalun parawatannyo lah iko. Wak ko dapek bini bantuak artis. Iyo dapek. Badak no maha tu pun. Ha. Jadi, kenikmatan dunia ko semu. Artinya, fatamorgana. Ingin wak nikmat sarugo salah. Kenapa? Itu yang harus dalam pikir, wak. Karena surga itulah yang terbaik. Makanya sahabat ndak heran. Karena dalam hatinya lah masuk ko. Sarugo tu yang paling baik. Sehingga mampunyo meninggalkan Mekah, meninggalkan Madinah, siapnyo mati untuk agamo. Karena ujung-ujungnyo tahu, kalau matinyo untuk agamo ko, ka ma masuak? Sarugo. Ha, tu. Yang hidup selama-lamanya dan bahagia selama-lamanya. Selama-lama. Bara lamo no tu, Sak, kalau awak jalan tadi. Bara lamo no tu. Gambaran lamo no tu. Nan buruang tadi suatu saat akan habis. Tapi nan selama-lamanya di surga tu, dak akan ada habisnya. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.